Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Yang siapa, Mas? Anu, korban perasaan, so iming-iming. Ini korban perasaan. Fit iming-iming. Yuda, Yuda, Yuda. Tor, tor, tor. Rizky, Rizky. Pas sekalian dong. Apa nih, Bun? Dere. Mèra, mèra. Odi' sensor, Jo. Ngalè, Jo. Datang ke Lucy. Sip, si, sip, si. Masya Allah. Ya. Ya. Ma' buru kaadâ' kana'? Hah? Ma' buru kaadâ' kana'? Ini milik Rohman, Kades. Korban perasaan. Oh, bungun saya perasaan. Kenal gede aja. Sip. Sip.